Voilà. E tu eme sa po kozh e faich gouzout ur beleg anavezan hag a zo bev zo ouzhpenn 90 vloaz ha 80, hag a zo Jo Deria. C'hwi anavezet, yoa person e Gwitalmeze. Hag enez yo deus sud Finistère tu bennak, pa en gavet amañ Gwitalmeze, e bet bet souezhet gwelet ar re zo bet anvet Gellek pe Gennek e sud Finistère amañ de Gennok, Gellok, Talek, Talok, hein, Krogennek, Krogennok. Ha la souezhet, souezhet amañ eo pe an ok n'eo ket quoi, an ok, tout an ok amañ, ya. Memes va mamm, elle a eu Valentin Poullaouek, la vare Valentin Poullaouek, eus prononce Poullaouek amañ. Hag a pa vez e lec'h all, e vez lavaret Ginaouek, amañ vez lavaret Ginaouok. Ginaouok. Hag amañ faez a soaz, e tu, e soaz e yoa droug a-walc'h da, ah ba e do ket e baouez fall memestra, da vugale yo bet, hein, paotr da merc'h, n'en tra war-lerc'h, tu vois. Hein, paotr da merc'h nemetken, hag a faez aet war ar bigi bras pa de pennadig, e tu soaz a rei a labour, a sevel ar vugale, goroz aout, gwerzh ar c'hig, gwerzh ar laezh, ober an amann tout, e tu pa en gavet da vout 10 vloaz d'un dro faez d'ar gêr, en ur c'hont komandi e bet e lavare dezhañ, e ro peoc'h genouk, hein, te c'hwezez ket, non? Ha, hag e bihan, da lak da gaozeal, ah, geno, te c'hwezez ket bidon genouk, a ro peoc'h ta, e do ket droug, me an ain gae gati etan. E pa en gavet de poent mont war o leve, proprietaire la lare bez a oan da kemeret an tiegezh bremañ vit va mab, zo e c'hwezh e gouze, hag e tiegezh bras a veo, o tiegezh deoc'h hop, a eo e vo lâret tout ar c'hailhoù, parkeier bras, traktor bras, c'hwi peus ket mont kuit bremañ, oh gast a hast, ur ket el laer c'hwi gast a hast proprietaire, hag soaz a me ro peoc'h gidouk, ar mestr a zo mestr, gouste pa vije kaoc'h da re. Ah, e tu da blec'h da loja, e da loja ba presbital, a presbital a person me zo bet truez da outo, lakaet da loja barz un tamm tipodat gwechall, gwechall eo mor barz presbital, là, e daou vi mor evit rebi hag evit travail lar pi mor evit kik da zrebi, hag a lakaet kempenn un tammig, lakaet ar gwele kloz, ah, e, gwell ma c'helle, me do ket tomm gast, eo ket kalc'h a geunneut en domma deja misere, e donc tamm setu soaz laret dezhañ faez, Ba, bremañ peogwir c'hwezez ket ober boued ginaog, eus ket bet chom da dommañ ar gwele pad an dervez, hag a moñse ar gwele chom o tomm pa zin me e-barzh e-pad an noz, quoi. Ah, mais e faez an aze dezhañ, o gant tomm ar gwele, oh, n'eo ket bet james ken eurus, hop, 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 drebi, kouskat, alors maloe. Mais erwich d'ar mintin, edo sevel evit mont da zrebi soubenn d'ar mintin, quoi. E faez, faez, prest eo, deus ta, ginaog, deus merz ta. Mais faez ne responte ket, gwenn e veg, Ma, Doue serret o lagad, hag a komañs ar gaout aoun, quoi. E yen edo, n'a ket den ket e alon ken. Oh, da welet meus an dro person, e da lak zo faez ne respont ket, ne respont ket, me zo meus aon, vije maro faez, hag a, o person respont hag a medecin deuio ganen, quoi. A medecin deut da welet, hag a person komañs o pedennoù deja en an tad, an mab hag a spered santel, pardoni de perhejoù da emañ, e hag a medecin komañset da welet anezhañ, da sellet da outa, welet e, comment vez lâret e, c'hwi zo bet infirmier eus a leus a c'hounoc'h penaos le penaos le ah ouais, kemeret a tout an traoù quoi, ar galon, et puis ar medecin lavar sellet da soaz l'air de bizit kourachet soaz o groaz a zo bet d'ar bedal bremañ e respont ket. Oh, n'eo ket posubl faez, oh, faez, oh, faez, ket a gwelet ar liseri o sevel hag a faez, gast a c'haz, n'on ket maro c'hoazh, oh, me ya kouz ket mat, hag a setu, me n'on ket maro, n'on ket maro, me zo beo, me zo beo. Hag a psell war soaz dezhañ, ro peoc'h da genoù, ha medicin ar c'hoar goll a heloti, ma dou beo pe maro. Voilà. Den doan kamen, ouais. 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 Ouais.